Good morning. All the way from Sambales, ni oras kay nga nagrubwat, ay ka na puy-puyatan kay nga nagbiyahen. Nga welcome latta dito Our Lady of Guadalupe Paris, Sevilla niya. Nakita yon halang nga di YouTube, ti pakakit-kitaan yon niya. Ag picture kay to ti adaw. At no, masulit dahi tayo umayo. Dagiti umuna nga maibasa tayo, nagpintas dagiti ti makatukay nga panagbiag ni Joseph the Dreamer, ni Jose nga managtagtagainap ko na dagiti kakapsat na. Apaya nga the Dreamer, inyan interpret na ti tagtagainap ni tatang na, paborito ni tatang na, idi idi na panda nagpastoran agim imon dagiti kakabsat na. Ya mo no apaya nga dalat tama kakabsat nga agiin nimon niya. Tadda magamin paborito tinanang kintatang kayat tay manwuno saan nang runan inuudyan ay doon sa inuudyan kin inunaan sa ti paborito da dagiti naganak. Kani Joseph inuudyan anya ti inaramid da idi mapandag pastor idi away na impadaitan pa ni tatang na ti special abado na. Anya ti aramiden na kunanan ingka patayon tayon ibaga tayo nga kinnan tinarungsot nga animal. Inkargada di bubon nagpakpakaasin ni Joseph kuna di may sa kabsat na ni Reuben pahantay nga papatayon. Pag iso nga lumabas dagiti taga Ehipto dagiti Egyptio ilako tay laengen inlako da kikabayatan di panagyan na di Ehiptio akas tagabo inyen interpret naman ang dagiti tagtaga inap dagiti balod na ay ayo kastamo dagiti agar-aramid ti tinapay nagbalin nga trabaho ti panagaramit ti tinapay inyan interpret na inlawlawag na dagiti tagtaga inupda. Idi kwan nagtalek iji ari nagbalinan nga iso ti gobernador ison ti nakaiggen ti kaban iso ti nakaiggen. Di inlawlawag na nga kunana di tagtaga inup ni tatang na anya ti kunana pito ang nalulumag nga baka kanen ti nagkutong baka. Kinlawlawag ni Jose nga pito atawan nga abundance adu ti apit, pito met atawan nga basiti apit. Kapag iso nagbisin ti lubong, iso nang tinakaiggan ti kahat Ehipto. Kay di kwan, dagiti kakabsat nan mapandan gumatang, handam na lasin iso na, anya tinaramid na. No kayat yung makagatang kayo kunana impaibati na di may sa kabsat da. Ingkay alaen di inuudyan akabsat yo. Ag problema dan taam muda nga di inuudyan pinapatay da kunada or inlako da iti Ehipsyo dagiti taga Ehipto. Kay di ko ang kunana nanyo maala si bibiyag pa ni tatangyo ingkay alaen. Di sumangpet dan iso dayan ti napasama ken imbaganan nga ison ni Jose. Agdanag dagijay kakabsat na ta sigurado papapatay na gobernador nga rot isunan na nangato ti turaynan ngem kunana haang kay madanagan ta ni Apo Dios digi inaramid yo kanyak ni Apo Dios tinangiyag kanyak ditoy ta maisalakan kayo iti bisin jay puli tayo iti bisin kadi bagana ditoy kakabsat nga tiwagas ni mamati launay ni Jose nga aramid ni Apo Dios ti pan nakailako na tapno maisalakan ti bisin tata nagririgat dagijay kakabsat na kaimbaga na nga tiwagas ni Apo Dios na dadduma na sakit haantay maawatan tiwagas na no dadduma kaslatay la daytay kalakuma dayo ubing idi ubing tayo ta masaplitan tayo kay ammo tayo dusa kadatanang ken ni tatang ngem haammo gayam disiplina no dadduma won adda na pinpintas plano na tinaudi nga nakasaplitak ti patapat amuyo ti patapat ti pilit ti lugan wenno motor getem palsiit iso ti pagpatapat mi ti guma nasakit di no maiyablat anya ti nakaudyan na anya ti nakabablatak nga naudi kasi kinday di amang ko pinagboxing ko da dua nga ading ko lalaki kin babae siyempre maabak mo di jay
manmanong talampinan nakita ni tata ko inyo amin di ba pagabam dagit mayat da mo gaming agboxing mapapispisan da mo non dagboxing so dayay saplit kamuk idi apaya nga siya ti madusa haan gayam disiplin no nagduma nekkan na tayo ni Apo Dios ti challenge iti biag nekkan na tayo ti problema iti biag problema ko na tayo nga maamot panubok na may mayat mas positive di panangawat a panubok haan a problema. Hindi ka na tayo ti panubok iti biag, no dado masapsaplitan na tayo, tagbalin tayo anatibker, urehan tayo pa maawatan tata, in the end, maawatan tayo to, nga wagas ni Apo Diyos, tapno, napinpintas di pagturungan, napinpintas dayjay masabayan, at dan tubungan na napinpintas. Isungarod nga, kuna adda dali pagsasao tayo nga, no, dakes ka kumanya, lo, nagrigrigat day nga tao, kunada kumanya. Gamrod ka, tismusa ka, ado ti agum ka, into nagsakit ka nakakarkaro sakbay nga pumusay, kunada ka, ala nagtutuok, iti negative sense kunada, inkaro na ti basol na. No iti positive mat, kinasjay na ka, tapno ado jigundaway mo nga agbabawi, kadagijay, basbasol mo. So agsingsingpot kayo nanyo kahit agtutuok nga agikaro. Kas dito mala ang iji panungpalan, uwan maikumpisar tayo ti basol tayo mapakawan, ngam into no adan to purgatorio ko na at atidog tumet di pa nagtutuok tayo ta ikaro tayo tumala ang ti basol tayo. Iso ngarod nga ko na nagsingsingpot ka kay iso nagsiat ngarod nga tay at na may sa padi nagmisa nakakomunyon na tayon. How I wish nga kasjay kumamag kanya nga daytay nakakomunyon na kun ka natayon ha nga daytay agtutuok nga daytay Allah. Ikinarawot mo pupo dandan to tasakam nga sagsagay saan. Nya na ganan. Baybay pasen da kanto. Ikinalaing mo nga agisupot, nagrawot ka agahiblat agday diabetes kanto. Isaop munto ko na daga nagrigat mga kasjay ti purpose na kuma. Ngem nadaduma nasakit ti wagas ni Apo Dios. Ngem no kitaan tayo ti totality na adda na ununag nga ibagana kada tayo. Adda na ununag nga hantay maawatan. Lagi may sa gayem ko. Breadwinner yatatang na. Babarito dapay. Ubing babalasitang ken babarito dapay. Kung medyo dakkel di kita yatatang Pagamuan na stroke na taylatan. Kasaludsuden da kanya, no anya ti plano na. Kas ano pa'y nga makabasa kami, kas ano pa'y ura ay asawa na kas ano pa'y dagiti ubing mi. Hanyo pa'y la maawatan tata. No anya ti plano ni Apo Diyos. Ngam later on baka maawatan yun to. Kagpay sumat. Nagbalay gida, nagbalay gida iti biyag. Kasi siyempre medyo dakkel kami di sweldo yatatang ko na idikwan. Siguro na dapat ni papang kam nakabasa, tapaya spoiled kam ngamin idi. Later on naawatan da, nga di iso ti simik kilan da, iso ti sa pagsasautay nga Ilocano, iso ti nagnakeman da. Idi na tayon di ama, nagnakam dan. Sigurado ko na, baka kaano na spoiled kami, na no itultuloy da di, baka hangkam nagnakam. So ti ko na sakit tata, tinte amo no bigat, baka addan tubungan na napinpintas. So nga mayat lata mga alaen, anyaman nga panubok ti biag, napintas lata nga alaen, nga baka no subsubukan na kalaeng ni Apo Diyos, iti napinpintas a purpose, nasaysaya at apanggab. Dito pa ebanghelyo tayo, nagmayat, dagiti misyon, commissioning, kunana da ito'y, imbaon na dagiti adalan, Inyat ingkay ipukkaw kunana, ingkay ikasaba, ipukkaw yo, anya da ito, asidagan ti pagarian ti Diyos. Pagarian ti langit kunana, anya dagitoy, paimbagam ti masakit, pagungarin nyo dagiti natay, agasan nyo dagiti agkukutel, paksyaten nyo dagiti demonyo. Kagaputan na i-commission ka dagiti apostoles dayjay, no daduma ti pampanunot yung mga tataon kasla mo na itad amin kini Apo padi day nga poweran. Kasla mo kaya mi ti mga agas ti masakit. Spiritually, di ang pananglana laeng ti mabalin. At damot adag ti papadi nga mangagas. Hindi mo na nagapon ti power da hanak nga mangagas Apo Apo, prusa mo ti ulok ag saksakit.
Tila ibaga kanya, mamakawang ka, Madi Father, uran niya kung ko naman kang lumaing. Nga po, agasa man titumang ko agsaksakit, hanggang si Sidat po si kanda hanggang agpunpunsyon. Madi na magkayat. Nga po, agasa man tirusok ko kaagsakit, ay delikado mo, datan ang ipa-apros mo kanyak tarusok mo, delikado. Amang ngagas, nakasla na i-commission aming kanya tayo, but at the participation tayo. Haan lang ati panangagas ka, agasam di gadil na, agasam di sakit na haan. Di di pala comfort na nga kumusta ka. Di di pala panangibaga tayo nga agsaksakit ka, inya, giminawa ka. Di pan nakipagri na, dakkel abanag day jaya nga pakaagasan. Anya pa dagiti daduma komisyon ta, pagungarin tinatay. Ndiyak amo ti mang pagungar tinatayan, da kayunton datoy. Agasan nyo dagiti agkukotel, haan do doktor dato yun, hantay kabailan dato yun. Paksyatin nyo ti demonyo. Ito yun ti delikado. Sakbay ka mang paksyat ti demonyo, ay kano si ka demonyo, paksyatin da kapay nga umuna. Anya dagiti demonyo ti biyag tayaw. Tarupam pay la, Diyos ko pakawanang kasla grup-rupa, demonyo ni Apurupo ko na yun ton. Anya dagiti demonyo, ado ti demonyo ti biyag tayo. Demonyo ti kinaagom, kinasadot, demonyo ti managsulsulit, demonyo ti awan ambisyon na ti biyag, mapnaglaeng. Dagiti demonyo nga kasla mang pagbalin kada tayo tapnohaan nga nasayaat. Ado dagiti demonyo nga mabalin tayo nga paksyaten. Anya dayjay agtalek kini Apo Dios, agayat para kini Apo Dios, agaramid iti naimbag. Dagitoy ti kalaban ti demonyo, dagitoy ti panangpaksyat ti demonyo. Panangited iti na as-asideg anamnama kadagiti kakabsat tayo. Itultuloy tayo ti agkararag ta maikkan tayo ti bileg nga mangpaksiyat. Bileg nga agayat, mangawat iti plano ni Apo Dios kada tayo.